Нагахь санна ламаз деш волу стаг, и вухатухуш вацахь, цо лелош долчу къинойх цуьнан ламаз къобал дац бохург ду иза. ХӀунда аьлча Дала: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر» боху, баккъала ламазо вуха ма туху стаг боьхачу хӀуманашах а, ма де аьлла долу, мункар дина долу хӀуманашах а, амма и вуха волуш вац. ТӀаккха цо деш дерг ламаз дац боху. ХӀунда аьлча цо деш дерг ламаз делахьара, дан ма-деззара, хӀокху хӀуманашах вухатухур вара и боху. Оцу хӀуманашах и вухатухуш вац, цо деш дерг ламаз дац боху. ШафиӀи мазхӀабехь ламаз дӀадалара тасбихь тӀехь даккхар ду. Нагахь санна тасбихь даьккхина дацахь, ламаз къобал дац аьлла ду. Ша кошехь ахь мел еш йолу Ӏамал, иза ламазаца йоьзна ю. ЭхаргӀа дийнахь аьлчи кошахь хьоьга кхо хаттар дуьллур долуш, вайна ма-хаъара, иза хьан Дела мила ву, хьан дин мила ду, хӀун ду, хьан веана волу стаг мила вара аьлла. Цу кхааннанна ахь жоп деллачул тӀаьхьа хьан барт хаттар чекхдолуш дац. ТӀаккха хьан ламазе хьовса. Ахь ламаз муха дина? Дан ма-деззара дӀаделлий, кхочуш диний ахь, шен-шен хенахь? Нагахь санна хьан ламаз чекхдалахь, аьлчи дан ма-деззара хьо ламазаш деш хиллехь, кхидӀа ахь йина йолу Ӏамалш, Делан некъа тӀехь къахьегар, сагӀа, ден-ненан дика хилар, вежаршца дика хилар, иштта кхидӀа муьлхха ахь кхидӀа йина йолу Ӏамал хьан ягаръеш ю. Нагахь санна ахь ламаз дан ма-деззара дина дацахь, аьлчи хьан ламаз къобал ца хиларх, хьан ша йолу Ӏамал йовзуш ю боху. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, ша ламаз деш воцуш волу стаг и мила ву аьлла, Ӏеламчу нехан цу тӀехь къовсам бу, бусалба ву я вац аьлла. Гуттар а нийса дерг, валлаху аӀлам, иза бусалба вац. Цо мел чӀогӀа шахӀадат даладахь, ламаз деш воцуш волу стаг, керста стаг, и шиъ цхьатера ву, цаьршинна юкъахь цхьа а башхо яц. Аьлчи ламаз деш воцуш волу стаг керста ву. Ламаз деш воцуш волу стаг ву, урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш дац, иза боьха ю, нажас ю, хьарам ю. Ламаз деш воцуш волу стегега зуда яхийта а ца мега, я ламаз деш йоцург яло а ца мега, и шиъ дола ца долу. И шиъ дола маца дер ду аьлча, вовшийн нагахь санна шиъ а ламаз деш дацахь. Амма цаьршиннах цхьаъ ламаз деш далахь, беш болу мах кхочуш хуьлуш бац. Шиъ а ламаз деш дацахь, тӀаккха мах кхочуш хир бу цаьршиннан. Валлаху аӀлам. Эцу кепара ламаз деш воцуш волу стаг лийча а ца во, марчо а ца Ӏарждо, доӀа ламаз а ца до, бусалбанех кешнашке дӀа а ца ву. ТӀаккха цунна хӀун дан деза аьлла Ӏеламчу наха, хьож ца ялийта цхьана эрна ара дӀавуллур ву аьлла. Валлаху аӀлам. Цундела и ламаз дарий ца дарий, иза доккха ши хӀума ду, кхочуш ма-дарра. Эцу кепара и ламаз даккха ма-деззара чекхдаккхар. Ламаз боху иза, ас-сала боху, цуьнан шен маьӀна доӀа дар ду. Аьлчи и ламаз хьо дӀаволавеллачул тӀаьхьа чекхваллалц ахь деш дерш доӀанаш ду. Вай хьалха ма-дийццара, Фатихьа доьшуш доӀанаш до ахь, цкъа дуьххьара Далла хастам бо ахь, юха доӀа до ахь, хьастало ахь цунна. Эцу кепара ламазан тӀехь доӀанаш дан мегаш йолу меттигаш, Дала хьуна жоп луш йолу меттигаш, уьш муьлхарг ю аьлча, рукуӀе ваханчул тӀаьхьа, сужуде ваханчул тӀаьхьа, аттахьият деш ваьлча салам далале а, и меттигаш ахь цигахь дина долу доӀа Дала хьуна жоп луш ду, иншааллахӀ. Цундела хьадисехь деана а ду, ша сужуде дахча, цигахь доӀанаш алсам делаш, Дала жоп луш ду. Уггар Далла герга вега меттиг ю. Эцу кепара ша бусалба стаг ламаз деш сужуде вахча, иблис доьлхуш холчу хӀутту боху, адамега сужуд де эли, адам сужуде даха, иза декъала хили. Шега сужуд де элира, ша сужуд ца дира, ша дакъаза дели олий, холчу хӀутту иза. Цундела ламаз иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, и деш верг бусалба а волуш, ца деш верг керста а волуш. Валлаху аӀлам. Иза амма ша дан ма-деззара дан деза. Нахегахь кхин цхьа цамгар ю. Масала, нах даиман сиха хуьлу, наха олу, сиха ламаз дина цхьа ваха веза со. Муххале ламаз ду паргӀат дан дезаш дерг. ГӀуллакх ду ахь хьайна ахь сиха дан дезаш. ХӀунда аьлча стагана хаа деза, ша паргӀат дина долу ламаз, иза дуй тӀедогӀуш долу беркат. Далла тӀе а тевжина, хьайн дан дезаш цхьа гӀуллакх далахь сиха, масала, Далла тӀе а тевжина, ахьа дан ма-деззара Деле деха а доьхуш ламаз дой, хьайн дан дезаш долу гӀуллакх хьо дина ваьлча Дала шен лаам чекхдаккха там бу. Я хьо и гӀуллакх дан воьдучу хенахь хьуна цигахь хир долуш цхьа зе дара, Дала хьо цу зенах кӀелхьарваьккха. Хьуна хууш доцуш, эхарт дийнахь бен хьуна хууш доцуш. Я хьуна хьо цига вахча сиха и гӀуллакх дан, масала, хьуна хин боцуш болу Дала пайда хилийта хьуна, хьуна хууш доцуш, эхарт дийнахь бен хьуна и хуур доцуш. Цундела ламаз сиха дина, ваха веза бохург, и хӀума шен коьртачул гӀиллакхера, амалера дӀадаккха деза, ламаз муххале дан ма-деззара дӀадала деза. Ламазан шен хӀуманаш а ду, иза дац а до, иза тӀетӀа а узу, масала, цомгуш валахь, я догӀа догӀуш далахь, я кхерам балахь, ламаз тӀетӀа а узур ду. Амма цӀаьллиг цӀа ламаз дита йиш йолуш дац. Боьдуш тӀом балахь, боьдуш тӀом балахь, цигахь деана шиъ аят ду, МаӀмана суратехь, ламаз ведда воьдуш далахь, боьдуш тӀом балахь, ахь ламаз дан дезаш хила. ЦӀаьллиг цӀа тӀера долуш дац. Ламаз маца тӀера долу хьуна аьлча, цӀа далахь ахь и дича а тӀера долу хьуна, шозлагӀа далахь, хьекъал чуьра ваьлча а тӀера долу иза, кхоалгӀа далахь, велча а тӀера долу иза. ДоьалгӀаниг кхиъна валахь тӀехь, кхиаза валахь тӀехь дац цунна иза. Кхиалц. Амма ламаз уггар лахара бере дӀадоладайта дезаш ду 7 шо кхаьчча. ХӀунда аьлча марзвалийтархьама, кхиъна ваьллачул тӀаьхьа ламаз де баьхча, цунна и хууш ца хилча, и тӀехь ду. Цундела бере, кхиале 7 шо кхаьчча уггар лахара дӀадоладайта дезаш ду ламаз. Декъала хилларг мила ву? Дала декъала хилларг мила лоруш ву? Декъала хилларг лоруш ву ша кхалххац Делах кхера а кхоьруш, ша кхалххац Далла Ӏибадат деш, ша кхалххалц Делан нийсоне тӀехь Дала бохучу кепара чекхваьлла, бусалба а волуш хила ма-веззара велларг ву иза декъала хилларг.